Cześć, tu Rafał Różalski z RR Photo. W dzisiejszym filmie chciałbym się bardziej przyjrzeć nowemu narzędziu, jakim jest tworzenie HDR w Lightroom 6. Tutaj mam 3 kadry tak naprawdę. Pierwszy kadr jest zrobiony z 5 naświetlań. Tak wygląda najjaśniejsze, tak wygląda najciemniejsze. Drugi kadr jest z 4 naświetlań. Tak wygląda najjaśniejsze zdjęcie tutaj. I trzeci kadr jest to taki specyficzny, gdzie tutaj po prostu palcem sobie zakryłem naświetlanie na dolną część tutaj zdjęcia i następnie było wykonane zdjęcie na górną część, czyli żeby naświetlić niebo. Oczywiście ten kadr zapewne będzie skazany na porażkę, ale zobaczymy, jak sobie z tym poradzi Lightroom 6. Tutaj mam 5 zdjęć, 5 naświetlań. Powiem, że sam jestem ciekaw, jak to wyjdzie, ze względu już tu łatwo nie będzie, ze względu na to, zobaczcie w tej chwili, w jakim są położeniu chmury, a w piątej klatce jest znaczne poruszenie, zobaczcie. Widzicie? Więc zobaczymy, jak sobie poradzi Lightroom z utworzeniem sobie z tego zdjęcia, z tego kadru zdjęcia HDR. Zobaczymy, jaki będzie to efekt. Zaznaczę te zdjęcia. Teraz z prawym klikam tutaj Photo Merge i HDR. Teraz będę miał podgląd, no i poczekajmy, aż zrobi nam się podgląd, dobierzemy tutaj odpowiednie ustawienia. Zobaczmy tutaj, przyjrzyjmy się, już mamy podgląd. Niebo wygląda całkiem nieźle i chyba zostanę przy tej opcji, już więcej nie będę tutaj zaznaczono. Możemy zobaczyć jeszcze w medium usuwanie tego ruchu, jak to wyjdzie. Co rzuca się w oczy, to to, że zdjęcie to, które było najjaśniejsze, w sumie tak naprawdę tego podglądu tutaj nie ma. Zobaczmy teraz, jak to wyszło. Też jest całkiem nieźle. Zostanę tu przy tym low. Więc sam jestem ciekaw, jak to wyjdzie ta część tutaj ciemna w następnych krokach przy edycji w panelu Develop. I jeszcze zobaczmy, jak wyjdzie, jeżeli utworzy się podgląd. OK, i teraz zobaczmy Autotone, co tutaj pokazuje nam program. Dosyć taki, widać, bardziej HDR-owaty wyszedł ten podgląd. Podziękujemy i teraz stworzymy sobie plik. Zobaczmy teraz, tutaj nam się utworzył ten plik HDR, to jest nasze zdjęcie. Najjaśniejsze naświetlanie, jakie miałem, było takie. Jeżeli bym miał takie naświetlanie w tym moim HDR na dole, byłbym bardzo zadowolony. Zobaczmy teraz, jak to wyjdzie. Rozjaśnijmy tę część na dole. Przyciemnijmy tą górę. To na razie tylko tak, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Przybliżmy. Oceńmy to. Ilość szumu. Jak to wygląda. Tu jest to ciemniejsze niebo. Zobaczmy, jak to wygląda tutaj. Rozjaśnijmy też. Można powiedzieć, że jest podobnie zrobione. Różnica jest naprawdę niewielka. Tutaj z tym szumem. Zdjęcie nie było tak idealnie naświetlone, żeby dużo informacji tutaj, więc ono jest trochę rozjaśnione, ale po połączeniu tak naprawdę jest całkiem nieźle, uważam. Jest trochę szumu tutaj na tym zdjęciu i tutaj też jest, ale to tutaj się pojawiły podwójne chmury, potrójne nawet. Tu możemy zaobserwować. OK, podziękujmy chwilowo. I tutaj, więc taki mankament nam tutaj się pojawił, że chwilowo tutaj też coś na łączeniu chmur nie za najlepiej to wyszło. Jedno jest gładkie, drugie jest jakieś takie zaśnieżone. Szumi troszeczkę. I tutaj z tą chmurą też coś nie udało się. Być może by trzeba było wypróbować jeszcze z inną opcją, która by może zniwelowała
to, no nic, zobaczmy to teraz następne zdjęcia. Zaznaczę kolejny kadr. Tu są 4 naświetlania. Photo Merge HDR. I już otworzył nam się tutaj podgląd. Tutaj w tej chwili zastosuję High, czyli ten usuwanie tego ruchu tych chmur, które tam mieliśmy w tamtym zdjęciu. Zobaczmy tutaj, jak sobie poradzi. Tutaj też dosyć dużo tych chmur i ruch też również był, więc zobaczymy, jak sobie tutaj w tym podglądzie poradzi Lightroom. Co zauważyłem, znowu ciemne miejsca zawsze nie są brane jakby z tego najjaśniejszego naświetlania. Zobaczymy, ocenimy to później, jak to wyjdzie ponownie. I teraz Merge, żeby stworzyć zdjęcie HDR. Tutaj zaznaczę, to było zdjęcie najjaśniejsze naświetlanie, więc zobaczmy, jak to wyjdzie, jeżeli się otworzy już plik. Sprawdzimy teraz. Tutaj to jest to nasze zdjęcie HDR. Tutaj rozjaśnijmy te cienie. No tutaj ładnie sobie rozjaśniło. Jest dosyć niezła możliwość tego. Powiedzmy, można by było założyć gradient i tu spróbować przyciemnić to, popracować nad tym. To jest tylko tak chwilowo. Chciałem poglądowo sprawdzić, jak to wygląda. Co już mi się rzuca w oczy, to jakieś dziwna zielona woda i szum straszny. Zobaczmy, jak to wyszło na najjaśniejszym naświetlaniu tutaj, które miałem. No to różnica jest bardzo duża. Do tego jakiś zielony szum, taki, zobaczcie tutaj, jak ta trawa wygląda z tą górą. Ja wiem, że to jest wyciągnięte, ale do tego zdjęcia tutaj, no to jest bardzo duża różnica. Przyjrzyjmy się teraz niebu. Tutaj też strasznie szumi. Tu możemy zaobserwować szum, a tutaj na przykład mamy dziurę, która jest no, bez szumu, jakiś ładny kawałek zdjęcia pobrany. No powiem, duża strata jakości jest w porównaniu. Jeżeli tak jak ja robię, ja łączę zawsze wszystkie zdjęcia technikami DRI, czyli używając Luminosity Mask i tak naprawdę no, ja decyduję, gdzie ma być światło i detal, zachowując. Nie ma to jakichś takich efektów ubocznych, jak tutaj możemy zaobserwować. Nie podoba mi się. Ok, zostało nam ostatnia klatka, są tutaj 2. No wiem, że na pewno tutaj będzie ciężko to, żeby to wyszło normalnie. Na pewno będzie widać ten palec, ale sam z ciekawości po prostu zobaczę. Ja stosując techniki DRI, które możecie sobie nabyć u mnie na stronie na RR Photo, jak wejdziecie, znajdziecie na YouTubie, też jest kilka filmów wprowadzających do tych technik, które pokazuję. I również tu tak zwane zwiastuny tego, co prezentuję. Są 2 filmy o łączeniu zdjęć i film o edycji. I tak naprawdę ja, stosując własne techniki, te DRI, tak naprawdę mogę się pozbyć tego palca bez problemu i użyć sobie światła gdzie chcę, jak chcę. No tutaj mamy podobnie, więc no już tutaj nie będę zapisywał tego do HDR, po prostu tylko chciałem zobaczyć, jak to wygląda. No to nie za bardzo tutaj to by się spisało akurat w tym przypadku, no ale to już nie wymagam od programu tego, więc tutaj spokojnie to zdjęcie sobie odpuszczę. Natomiast co do pozostałych zdjęć, no pojawia się jakiś dziwny szum. No można popracować tutaj nad tym ruchem tych chmur. Natomiast ten szum, jak dla mnie, nie jest akceptowalny. Nie wiem, co wy na ten temat sądzicie. Napiszcie w komentarzach, chętnie wysłucham waszej opinii. Jak się u was sprawuje ta technika HDR łączenia tych zdjęć. Ja zostanę chyba jednak przy swojej technice DRI łączenia zdjęć, więc tak to zostawię chyba. Dzięki bardzo za oglądanie i zapraszam do subskrypcji.